Hyang Pasupati masabda. Inggih, wau asapunika atur Ida Maharsi Markandeya, raris Ida Hyang Pasupati gelis nyawis. Sembah Resi nira nampi. Uduh Déwa Maharsi Markandeya, nira nampi sembah baktin I Déwa. Upatita mawacana. Inggih, sapupute Ida Hyang Pasupati mawecana, kadi asapunika, sapunapi raris kalanturnyane? Talang lelatone murub. Tan pasangkan ring teleng lelatan Ida Hyang Pasupati murub ngendih kabinawa. Raris metu teja petang. Sane murub ngendih ring lelatan Ida Hyang Betara, raris matemahang dados teja putih. Mlecak gelis ngawang-awang ring ambara. Tejane punika raris mlecak tur ring ambarane teja punika ngawang-awang ngangopin pisan. Teja mlecak ring purwa. Inggih, teja sane medal saking lelatan Ida Hyang Betara Pasupati raris mlecak nuju jagate kangin. Nusa Dawa aneka ungsi. Teja punika mlecak ngungsi jagate pedangin Jawi sane mawasta Nusa Dawa. Hyang Pasupati masabda. Inggih, sapupute asapunika, raris Ida Hyang Betara Pasupati ngetelang pawecana. Resi jani yuta singsa. Uduh Dewa Maharesi Markandeya, ane jani I Dewa ngutus manira. Ngungsi gumi patiben teja. I Dewa jani utus manira ngungsi gumine ane katiben olih tejan manira. Ditu resi nabdab gumi apang kerta. jagaté kerta panjaké ngemolihang karaharjan.